Perhatikan. Gila. Astagfirullahaladzim. Oh, saya dengar suara aneh dari terowongan ini. Au! La haula wala quwata illa billah. Kayaknya kita nggak jadi ke arah sana, gengs. Kita mundur. Hai, jumpa lagi bersama saya Kang Ian di channel Margo Maju Channel. Oke gengs, sorry sekian lama channel Margo Maju Channel jarang upload. Tapi saya yakin kalian tetap kangen kan dengan channel ini. Oke, saya sekarang berada di Kabupaten Cilacap, tepatnya di Benteng Pendem. Jadi Benteng Pendem ini cukup menggiurkan bagi saya untuk saya kunjungi pada malam hari. Sebetulnya untuk siang harinya saya nggak ngecek lokasi dulu, sehingga rutenya saya masih bingung. Tapi kita akan coba telusuri. Oh iya, tadi saya perjalanan dari Kota Banjar menuju ke Benteng Pendem ini kurang lebih sekitar memakan waktu 3 jam sampai 4 jam lah, kurang lebih seperti itu ya. Nah, ngomong-ngomong, Benteng Pendem ini adalah salah satu peninggalan pada zaman penjajahan Belanda. Jadi Benteng Pendem ini dibangun pada tahun 1861. Benteng Pendem Cilacap dalam bahasa Belanda Kustbatteries of the Lentong te Cilacap adalah benteng peninggalan Belanda di pesisir pantai Teluk Penyu, Kabupaten Cilacap, yang tepatnya berada di kawasan Jawa Tengah, yang dibangun pada tahun 1861. Luas bangunannya lumayan, sangat-sangat luas, dan ini saya udah berada tepat di depan pintu masuk menuju ke Benteng Pendem. Jadi bangunan ini merupakan bekas markas pertahanan tentara Hindia Belanda yang dibangun di area seluas 6,5 hektar secara bertahap selama 18 tahun. Dari tahun 1861 hingga 1879. Kita akan masuk dulu ke dalam. Wow. Wow. Jadi Benteng Pendem sempat tertutup tanah pesisir pantai dan tidak terurus. Benteng ini kemudian ditemukan dan mulai digali pemerintah Cilacap tahun 1986, geng. Saat ini pemerintah Kabupaten Cilacap menjadikan benteng ini sebagai tempat wisata atau peninggalan sejarah. Ini ada lubang-lubang semacam ini. Ini menuju ke aliran sungai yang jembatan tadi kita lewati. Wow, keren. Ini baru sampai di sini saja.
Aura yang saya rasakan cukup merinding, ditambah suasana malam hari ini melihat keindahan pepohonan yang lumayan cukup besar. Gila nggak cuy? Ya. Jadi Benteng Pendem dahulunya merupakan markas pertahanan tentara Belanda di Cilacap, Jawa Tengah, gengs, yang didesain oleh arsitek Belanda. Benteng ini difungsikan untuk menahan serangan yang datang dari arah laut bersama dengan Benteng Karangbolong atau Benteng Klinker dan Benteng Cepiring. Ya. Jadi Benteng Pendem digunakan hingga tahun 1942 ketika perang melawan pasukan Jepang, gengs, ya. Benteng ini berhasil dikuasai Jepang. Pada tahun 1945, Jepang meninggalkan benteng ini karena kota Hiroshima dan Nagasaki dibom oleh sekutunya. Sehingga benteng ini diambil alih oleh TNI Banteng Loreng Kesatuan Jawa Tengah dalam penguasaan TNI. Benteng ini digunakan para pejuang kemerdekaan berlatih perang dan pendaratan laut, gengs. Nah, di sini aliran sungai dan kita akan naik ke bagian atas. Sebelum saya naik ke bagian atas, saya ingatkan kalian untuk menekan tombol subscribe di channel Margo Maju Channel ini. Oke. Peralatan safety, kita akan naik ke bagian atas. Ini depan saya ini ada satu benteng lagi, tapi ini kayak ada kubangan airnya cuy. Halo, menggema ya. Ada coroknya juga. Pohonnya gede-gede. Ini kayak gazebo gitu tapi udah rusak. Di sini ada lorong, di sana juga ada lorong. Nggak tahu kita mau masuk ke lorong yang mana. Kita coba yang sini deh, tapi ini ada airnya cuy. Banyak ikannya juga. Assalamualaikum. Oke. Gila men, sepatu gua tenggelam. Gua pelan-pelan banget. Nih air ada bisa masuk ini. Ini masalahnya kalau saya bela-belain masuk ke sana bisa, tapi nggak bawa baju celana ganti atau baju ganti. Aduh, ini benar-benar harus pelan-pelan banget. Sedikit lagi sepatu gue tenggelam. Oke lah, padahal gue pengen banget masuk ke dalam. Nggak tahu caranya gimana nih. Apa saya pakai kolor aja lepas? Kayaknya iya deh. Coba gue balik dulu. Saya udah buka celana dan saya masuk. Wow, gila sih ini kalau misalkan saya
dalam banget men. Anjir. Oh, merebes. Sepatu saya merebes banget geng, dalam. Gila sih ini. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. La haula wala quwata illa billah. Gua takut ada ular men. Nauzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahi aliyul azim. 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 Gila. Bau kentut lagi, gue kentut. Wow. Dalam. Anjir. Dalam banget cuy. Gue takut ada ular anjir, sumpah. Lumpurnya men. Gila. Ada lele dong. Dalam banget. Gue mau masuk ke sana. Susah men. Anjir, astagfirullahaladzim. Lihat. Kagak bisa diakses gengs. Sumpah, ini bisa sampai ke udel dan saya nggak bawa baju ganti. Tapi yang jelas kalian bisa lihat ya, di bagian sana perhatikan. Gila. Astagfirullahaladzim. Gua ngeri. Gua pakai. Takut ada sesuatu. Panas ini. Saatnya gua ngebuka banyu. Halah. Banyu. Ya, ini banyu. Mantap kan? Ada banyunya ya kan? Tuh kan? Ada banyunya. Perhatikan. Wih. Gokil. Jadi di dalamnya itu nyampe seudel, geng. Jadi saya nggak bisa ngelanjutin. Itu bisa sampai sedada. Soalnya lumpurnya tebel banget, guys. Allahu Akbar. Ada apa ini di sini? Kayaknya masih sambungan lagi ke area sekitaran sana. Kita lanjut ke tempat yang lainnya. Ini kita coba masuk ke bagian. Ini arah keluar, geng. Ruang amunisi, ruang penjara katanya. Ini banyak kubangan air juga di sini, teman-teman. Tuh.
ya kan? Lihat. Ini ada kubangan air, tapi gua ngelihat banyak ikan gitu loh. Tuh, banyak ikan. Astagfirullahaladzim. Oke teman-teman, saya akan melanjutkan perjalanan ini. Ini lorong apaan ya? Oh, ini tuh lorong yang masuk ke bagian dalam tadi, geng. Ya. Jadi bangunan benteng pendem terdiri dari beberapa ruang yang masih kokoh sampai saat ini, geng. Ya. Namun, ya sejak awal ditemukan ruangan dalam benteng belum sepenuhnya diketahui, gengs. Ya. Ruangan dalam benteng yang umum diketahui terdiri dari ya barak, terus benteng pertahanan, benteng pengintai, ruang rapat, klinik pengobatan, gudang senjata katanya, gengs. Terus gudang misiu, terus ruang penjara, dapur, ruang perwira, dan ruang peluru. Jadi banyak juga yang menyatakan bahwa dalam benteng tersebut terdapat terowongan menuju benteng-benteng lain dan sejumlah gua yang ada di Pulau Nusa Kambangan, geng. Jadi memang ini deket banget ya, dan ini airnya lagi meluap banget, geng. Nah dari sini tuh air itu menuju keluar sini tuh. Kita tadi kan dari dalam tuh nyoba ya, ini ngeluap ke sini, tapi gua kalau misalkan masuk coba, ini licin kagak sih ya? Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, ya ampun. Tapi dari bagian sini baunya pengap banget, asli. Ih, sumpah. Ular bukan situ? Bukan ya? Astagfirullahaladzim. Gua ngeri ular, cuy. Yakin. Wih, gede banget, men. Wih, sumpah gua ngeri ular. Ini ada lubang-lubang. Ini udah nginjek ke apa? Lumpur dalam banget. Asli lumpurnya dalam banget, cuy. Hey, suara kelelawar bikin jengkel, asli, men. Suara kelelawarnya bikin jengkel, yakin. Gila, cuy. Susah banget megang kameranya, susah banget sih. Nah gini. Oh, gila sini, mantep banget. Oh, saya dengar suara aneh dari terowongan ini. Au! La haula wala quwata illa billah. Kayak kita nggak jadi ke arah sana, gengs. Kita mundur. Lagian ini lumpurnya dalam banget. Ini kalau misalkan diterusin ke dalam, ini sampai seudel, teman-teman. Saya nggak bawa baju ganti. Gila. Kayaknya kita harus keluar dari tempat ini. Oke. Sebetulnya masih banyak sekali tempat ini yang belum kita kelilingi, karena memang berhubung ya tempat ini cukup luas sekali. Kalian bayangin, 6,2 hektar. Ya, sini tertulis terowongan. Ya, jadi buat teman-teman semuanya, jangan lupa
Ya, like, share, and subscribe di channel Margo Maju Channel ini. Dan setelah kalian menonton video ini, mampir di channel kreator YouTube karena saya akan mengupload video part keduanya secara live streaming. Oke, thank you for watching. Gue menderita ini. Mau penutupan kagak jadi karena ini record. Ya, gue balik kagak ada temennya, cuman ngomong sendiri. Masih mending ngomong sendiri dibanding ketika saya gak ngomong sama sekali. Mending gua ngomong sama kamera. Bangke, jangan sini. Oke. Oke, teman-teman. Mau off kagak jadi. Gua malah perjalanan balik gua ngeri. Anjay, ini apaan, cuk? Mau off kagak jadi. Di sana juga ada tempat juga ternyata. Ini merupakan terowongan juga itu di sana tuh. Ruang apa gitu. Ah, males ah. Udah capek saya keliling-kelilingnya. Loh, kok jalan sini harusnya? Naik, geng, saya salah jalan, coy. Bangke, jauh ini muter ke sini. Gila men, 6,2 hektar lu bayangin. Kalau saya ngeplog di sini sendiri 6,2 hektar, ya capek lah, masa enggak? Duh. Mana sepatu bot saya basah lagi. Waduh. Hai. Kok malah kesini sih? Ya tapi perasaan tadi salah jalan lagi, geng. Gila, nyasar. Astagfirullahaladzim. Mana si Junot ninggalin gue. Gue nyasar lagi. Suwe. Aduh. Sepatu gue berisik banget lagi. Goplak gitu loh. Aduh. Ini ada warung-warung, cuy. Ya, ada WC-nya juga. Aduh. Gila, men. Ini juga nih. Ini bentar. Kita cek dulu, ini ruangan apa sih, gitu kan? Ini bagian apa? Gudang. Oh, gudang senjata, cuy. Gudang senjata. Penasaran ah, masuk dulu bentar. Assalamualaikum. Wih, kaget, ada kayu bakar dong. Lu ngagetin aja. Gila, dikagetin sama kayu bakar. Masuk dari sini, keluar dari sini. Gila. Tapi di sini ada satu lagi nih, nggak tahu ini bagian apa nih. Ya, bentar. Ih. Nyambung yang ke arah kanan. Iya kan? Masih sama. Iya bener, banyak kelelawar. Ngeri. Lihat. Wih, gue bisa masuk di sini dong. Assalamualaikum. Widih, iya bener. Oh. Gila. Ngeri ya kelelawarnya. Takut digigit nanti gue jadi vampir. Kalian mah enak di rumah. Ya, gue ini di sini ditemenin sama kelelawar.
lulu pada mah sama nyokap, bokap, pacar, istri, adek, kakak, asal jangan sama selingkuhan ya. Ciao. Oke cuy, saya sudah menemukan jalan keluar. Sekian lama gua bolak-balik ngalor ngidul. Kalau gua rekam semuanya, mungkin video ini akan berdurasi sampai 2 jam atau 3 jam. Enggak, enggak nyampe segitu. Ini ada tulisan bangunan pertahanan. Ya. Oh, men. Astagfirullah. Hei, capek. Oke. Nah, dari sini kita belok kanan. Ya kan? Udah deh ketemu. Nah, kita udah keluar. Oke, teman-teman semuanya. Kita akan mengakhiri video ini di jembatan cinta ini. Merah putih, tandanya bendera Indonesia yang keren banget. Gua doain buat pengelola, pengurus daripada tempat ini atau benteng pendem, sehat selalu, panjang umur, banyak rezeki, dan mudah-mudahan menjadi keluarganya menjadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Oke cuy, kita tutup di Forbodan ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.